¿Qué viene para Lollipop Chainsaw? Ha pasado una década desde que salió algo relacionado a este título de zombies, y ahora tras saber que hay una remasterización en camino, que lamentablemente se retrasó hasta el próximo año, puede que Dragami Games esté trabajando en otro proyecto. Esto se sabe debido a que un directivo reveló que están desarrollando un juego aparte de Lollipop Chainsaw Rip-Up, aunque no especificó si era ajeno a esta franquicia, por lo que los fans están pensando en que puede tratarse de una secuela. La mala noticia es que el directivo mencionó que no se sabrá nada de este nuevo proyecto hasta 2025. Sígueme en mis redes sociales para más contenido.